Oh, hello guys, pini mane ne vlog ke pini Langnokso kedam. Mane Langnokso apirthe mane East asor ke chinilo, East asor ke ma apirthe ne po sita West asor pu kethekdun long, ketheklongle atum dolang, mane kachinine atum dolang po lasi apirthe kapaklang lo East asor. East apirthe kosonsi sonari ma, kosonsi keme ma, kelang me, kelangno ma, mane la vlog kabonai lo neli, neli vlog, neli YouTube mane la Rupiram vlog pini abangke, mane Langnokso si kedam lo. Ya, jirpo pen. Mane tovar hedi, mane ne pan emergency hoi kam asapso dochet, mane si uthai clear clear lo, mane uthai prui prui, mane mo next ke kedam hoi abangke uthai pemepo, lapen lasi labangso vlog nanglitum theklongle lang pu atum an abangke mane kelang nangpajutdun non. Na kelang pajutlote nangtum laso vlog along kopi pisi ketheklong ma, kopi pisi ketheklongle ma ladak sop penepo. Me hinu ke sop dak nangtheklongpo mane apirthe koson ma keme kelangno ke nangtum theklong-etpo. Lasi non abangke mo non arnisi nini pen lote sop ho athak an damlappo. Athak anta ekdom mane thaipo. Nangpalang clear mane kecheng pen kejut the pini abangke pu asapso kam duty kam dochet amat. Asapso lo neli vlog mane jo non asapso ta nanglangdun paningding mo next time, mo next day abang neli ekdom all totally.